Contraception is prevention of birth by preventing conception. There are various ways of contraception, including injection contraceptive, oral contraceptives, intravaginal contraceptives, condoms, and intrauterine device, tubectomy or vasectomy surgery, or conventional methods. According to Hartono, there are several types of contraceptions, including oral hormonal contraception, long-term hormonal contraception, IUD, simple methods, using barrier methods, condoms, diaphragms, female condoms, spermicides, vaginal wipes, and periodic. Okay, now we are going to talking about the factors that cause birth control. This factor is argumented by Tariq Atawari. He argument if there are 6 factors. And then the first factor is maintaining wife's health condition. To maintain the health condition of the wife, a husband must also pay attention to the health of his wife when experiencing birth, childbirth, and breastfeeding. It will be dangerous for both himself and the child. Oke, untuk alasan yang pertama yaitu mengenai untuk menjaga kondisi kesehatan istri. Seperti yang sudah kita ketahui ya, bahwasanya istri itu kan adalah seorang yang pastinya akan mengalami kehamilan, akan mengalami yang namanya melahirkan, menyusui, dan lain sebagainya. Maka jika kesehatan istri itu terganggu, maka dikhawatirkan saat ia mengalami kehamilan itu akan mengancam pada kondisi fisik istri itu sendiri. And then the second is the normative paradigm of religious beliefs. If a husband and wife don't have sufficient preparation, it is feared that they will not be able to provide children's education in accordance with the requirement of the Sharia law. Oke, untuk alasan yang pertama itu mengenai paradigma normatif keyakinan beragama. Jadi pada saat istri itu mungkin akan mengalami kehamilan, yang dikhawatirkan oleh pasangan suami istri tersebut adalah mengenai bekal si anak. Dikhawatirkan jika orang tuanya itu tidak siap, pendidikan anaknya itu tidak akan terpenuhi mengenai kebutuhan-kebutuhan pendidikan seperti syariat Islam. And then the third is taking into account the condition of a breastfeeding wife. If the wife's condition is currently breastfeeding, if she has sexual intercourse and then has a birth, it is feared that it will endanger the child who is in need of a supply of breast milk or ASI. Jadi intinya itu pada saat istri itu akan mengalami kehamilan, yang dikhawatirkan itu adalah pada kesehatan kondisi istri yang sedang menyusui. Dikhawatirkan kan kayak misalnya ada ibu yang satu tahun melahirkan, 1 tahun lagi melahirkan. Itu yang dikhawatirkan itu mengenai kondisi ASI ibu itu sendiri. Dikhawatirkan ASInya mungkin tidak keluar, dikhawatirkan juga mungkin si bayi tidak akan menerima asupan gizi yang cukup. The fourth reason is don't want children from slaves. If servant or slaves is mistreated by his master, what often happens if that she doesn't want the female slaves girl to have children from the blood and flesh or of her employer. Jadi alasan yang keempat itu mengenai tidak diinginkannya seorang anak dari budak. Kan pada zaman dahulu itu kan lumrah ya adanya perbudakan, di mana seorang majikan itu lumrah gitu dalam menggauli budaknya. Nah, hal yang tidak diinginkan itu adalah mengenai anak yang akan dilahirkan oleh seorang budak itu. And then the five is
wife's physical condition, yaitu kondisi kesehatan fisik istri. The emergency situation is related to the wife's physical condition. It is feared that if she becomes pregnant, it will interfere with the wife's health or even lead to death. Jadi yang dikhawatirkan itu adalah mengenai kondisi fisik istri itu sendiri. Ini mungkin sama dengan alasan atau faktor yang pertama ya, dimana pada saat kondisi fisik istri itu lemah, yang ditakutkan itu apabila jika dia hamil akan mengakibatkan terganggunya kesehatan istri atau bahkan mendatangkan kematian. The sixth factor is wife's fertility condition. The condition of fertility or ovulation experienced by the wife so that she is required to do azal in order to postpone the birth period for a while. Jadi faktor yang terakhir itu mengenai kondisi kesuburan istri. Nah, kondisi kesuburan atau ovulasi yang dialami oleh istri itu sendiri itu dituntut untuk melakukan azal guna menunda masa kehamilan sementara waktu. Jadi kan kalau istri itu terlalu subur, dikhawatirkan itu akan memiliki banyak anak gitu loh. And then the next is the dalil and arguments of scholars who disagree on birth control. Jadi ini adalah dalil-dalil ataupun argumen mengenai pendapat ulama yang tidak menyepakati terhadap kebolehan kontrol kehamilan. There are 3 arguments. It come from Ibnu Hazm Andalusia, Abu A'la al-Mahmudi, and then Kibar Ulama Council. Okay, we start from Ibnu Hazm al-Andalusia. Ibnu Hazm didn't approve of al-azal practice, which was based on the following hadith. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakar ibnu Abi Syaibah, haddatsana Yahya ibnu Ishaq, haddatsana Yahya ibnu Ayyub an Muhammad bin Abdirrahman bin Naufal al-Quraish an Urwah an Aisyah an Judamah binti Wahbil Asadiyah annaha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu qad aradtu annaha anil ghiyali fa idza Quraish warum yughiluna fala yaqtuluna awladahum wa sami'tuhu yaqulu wa su'ila anil azl faqala wal wa'dul khafi rawahu Ibnu Majah. From Aisyah, from Judamah bin Wahab, the sister of the Akashah, narration said, I was present when Rasulullah SAW was in the midst of people. Then he said, in fact, originally I forbid you from doing gilah. Then I saw the Romans and Persians where they gilah their children. It turned out that it didn't endanger their children. Then the companions asked him about azal. So Rasulullah SAW said, it is hidden murder, narrated by Ibnu Majah. Nah, jadi inti dari hadis ini itu pada saat itu Rasulullah itu melarang perbuatan gilah. Lalu beliau itu melihat bangsa Romawi dan Persia di mana mereka melakukan perbuatan gila terhadap anak-anak mereka. Nah, ternyata hal itu tidak membahayakan anak-anak mereka. Kemudian para sahabat itu bertanya kepada Rasul tentang al-azal. Maka Rasul itu bersabda, itu adalah pembunuhan tersembunyi. Nah, Ibnu Hazm ini mengharapkan al-azal ini because absolutely both free women and servants. He referred to the hadith in Aisyah's history, which he considered as authentic hadith. He thought that the practice of al-azal was an attempt to kill babies on purpose.
Berdasarkan pada hadis ini, Ibnu Hazm itu berpendapat yang beliau anggap hadis ini merupakan hadis sahih. Beliau itu berpendapat bahwasanya perbuatan al-zina itu dilarang karena merupakan sebuah upaya pembunuhan bayi secara disengaja. Nah, itu merupakan pendapat Ibnu Hazm al-Andalusiyah. And then the next is Abu A'la al-Mahmudi. Abu A'la al-Mahmudi is the one of forbids birth control. He said that whoever changes God's deeds and violates the law of fitrah is fulfilling Satan's orders. According to Al-Mahmudi, one of the goals of marriage is to perpetuate the humankind and establish a civilized life. Given that Islam is a religion that runs according to human nature. Nah, Abu A'la al-Mahmudi ini merupakan salah satu ulama yang mengharamkan tentang birth control atau pencegahan kehamilan ini. Beliau berpendapat bahwasanya barang siapa yang mengubah perbuatan Tuhan dan menyalahi undang-undang fitrah adalah memenuhi perintah setan. Nah, menurut Al-Mahmudi ini salah satu tujuan dari pernikahan itu kan untuk mengekalkan jenis manusia dan mendirikan suatu kehidupan yang beradab. Nah, mengingat bahwasanya agama Islam itu adalah agama yang berjalan sesuai fitrah manusia. Jadi, kalau misalnya kita tuh kayak menolak takdir Tuhan gitu, itu tidak etis karena fitrah manusia itu ya kita melahirkan, kita dapat memperbanyak keturunan seperti itu. Jadi, fourth argument is from Kibar Ulama Council. Based on the decision of the Kibar Ulama Council Majlis at the 8th meeting held in Riyadh in the month of Rabiul Awal 1396 Hijriah regarding the law of preventing birth or restriction of offspring or its regulation, one of which contained it is absolutely haram to restrict offspring or children because it contradicts the sacred nature of woman that Allah has given to us, because it is against the maqasid goals of Islamic law, which recommends increasing the number of descendants, and because it can weaken the existence of the Muslim by decreasing their number, because it is similar to the action of the ignorant that contain prejudice against Allah. Kan pada kibar ulama ini atau keputusan ini kayak gak etis lah gitu kalau misalnya kita tuh menunda kehamilan, karena hal itu dapat merusak fitrah kita sebagai manusia, juga sebagai umat muslim yang seharusnya itu memperbanyak keturunan agar generasi pejuang Islam itu sendiri semakin banyak gitu. Nah, jika kita itu mencegah kehamilan, secara otomatis kan keturunan yang akan kita hasilkan kan sedikit. And then the opinion regarding the prohibition of birth prevention is supported by an argument from Al-Quran, Surah Ad-Dariyat, verse 58, which reads, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha huwar-razzaqu dzul quwwatil matin. The meaning, in that Allah is the most provider of sustenance, who has the power again very strong. Surah Ad-Dariyat 58. Nah, pendapat mengenai pengharaman pencegahan kehamilan tersebut itu didukung oleh sebuah dalil Al-Quran, Surah Ad-Dariyat 58, yang menjelaskan bahwa Allah itu adalah Maha Pemberi rezeki yang mempunyai kekuatan lagi sangat kokoh. Jadi, ayat ini menjelaskan tentang kekuasaan Allah terhadap pemberian rezeki kepada seluruh hambanya, di mana jika pasangan suami istri itu hendak menunda kehamilan dengan alasan rezeki yang belum mencukupi, maka perbuatan tersebut salah, karena Allah itu Maha Pemberi rezeki kepada seluruh hambanya. Nah, kita tuh gak boleh khawatir gitu loh, misalkan kita tuh punya anak nanti finansialnya bagaimana, lalu nanti pendidikannya tuh bagaimana. Nah, hal yang harus kita lakukan itu ya kita pasrahkanlah
kepada Allah gitu. Toh itu apa ya, kayak memperbanyak generasi Islam gitu loh. Okay, maybe that's all from us. We hope you all understand what we mean about this chapter. Thank you for your attention. Pardon us please if there are many mistakes. And then the last we say, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.